Kaditu bogo kadia bogo kabogo araya kabe kaditu kumaha kadia kumaha kasadaya bapak oneng pada bokong kanu itu nyaku bagerangna kanu eta nyaku belangna Kawitan kasangakeun kersana Bapolis Emin Sabadesa kanu yang habis itu hajat Bapolis Emin Sabadesa nya aku belakna yang habis hajat nu untung kasih manehna Bapolis Emin pada bogohna aduh riweuh aduh riweuh Panakaryani nyerengan riweuh di Panakaryani cian sorangan disarangan kersana Bos Ajen linggih pegang lain bos ajen sanes kurang dahar coba kabogoh bos ajen jadi riweuh airing kersana Bos Ajen tungna bos ajen hati nyorangan Bapak Sekdes C Kuta Mekar dabongan Bapak Sekdes C Kuta Mekar hati rayungan anu asala Bapak Sekdes C Kuta Mekar panona sorangan Bapak Sekdes C Kuta Mekar loba nu bogo Panakaryani disarangan Bos kaditu Ajen bogo pakaryani kadia bogo kabogo araya kabe Bapolis Emin Sabadesa kaditu kumaha Bapolis Emin Sabadesa kadia kumaha Bapolis Emin Sabadesa pada bogohna Joker bos muda kanu itu nyaku bagarana Polis Emin Sabadesa Witana Joker kanu itu nyaku belangna ka jokernya aku sayangna asik kumisna Joker bos muda aduh riweuh joker bos muda wilujeng sumping apa aduh daerna riweuh Mekarwangi riweuh barengan ku apa jili cian sorangan Edaneli bagang lain joker bos muda kurang dahar loba kabogo jadi riweuh apa na uci pemangku hajat tungna apa na oji pamangku hajat Pakaryani abdi rayungan Bapak Karyana Bos anu Ajen mana pemangku hajat bos ade anu mana bos joker bos muda anu bager joker bos muda anu sayang Baba aduh riweuh joker bos muda aduh riweuh riweuh di cian sorangan pegang lain joker bos muda kurang dahar loba kabogo jadi riweuh Aulis Emin Sabadesa tungna Aulis Emin Sabadesa hati nyorangan pemangku hajat dabongan Aulis Emin apa Nakaryani Sabadesa pemangku hajat apa hati lu rayungan Pakaryani Pakaryani pamangku hajat Kuta Mekar Kuta Mekar anu bager Aulis Emin Sabadesa jadi riweuh tungna Aulis Emin Sabadesa
pamangku hajat Bapak Nakim abdi kasepuhan. rayungan Le. Aulis emin sabadesa Aulis Emin anu Sabadesa. bager Kota Mekar. uji Apa na uji? Apa na uji? Apa na uji? apa na uji Ajoker. aduh riwo Muda. apa na uji Eh, aduh riwo apa na uji Apa na uji? Apa na uji? riwo di apa na uji dia serangan Asik Desi Kota Mekar. asep dese kota mekar Wilujeng anu Supi. sayang Walura Haji Bapak Asman. Ulis emin Kota sabadesa Mekar. jadi sorangan aduh riwo Wilujeng Supi. aduh riwo Walura Haji Asman Kades Kota riwo Mekar. di alur jasman kota mekar anu mangka apa na uji Bos Ajet apa na uji anu bager Kota Mekar. anu sayang apa na uji Pak Karyani Asik apa na uji Desi. anu bager anu sayang apa na uji Asik anu Desi. bager Asik Des Muda. Kota duh Mekar. era anak kacida bapak ulis emin sabadesa Asik Desi. on anu dibela ulis emin Wilujeng sabadesa Sumping. Bapak jauh Upasanim. jadi sejak Ajoker. Paulis emin sabadesa Ajoker Bos Muda. Tersangka joker bos muda Ajoker Bos Muda. Duh, Aulis Aulis emin Emin. sabadesa geuning Sabadesa. nyahoan. Mangku Hajat. Panap dia joker bos muda Aju Aulis Emin. hiburan joker bos Aulis muda Emin. Sabadesa. Pemangku Anu Hajat. sumpi Pak Karyani. Pemangku Hajat. Pamangku hajat Mongan dihaja Bapak Apa nak Karyani? Pemangku Hajat. Ibu Pak kita Karyani. paksa Bapak Karyani pamangku hajat Ayah Pak Karyani. Ayah. Ayang Bapak Karyani Pak Karyani. Suka-suka Bapak Karyani pamangku Sekdes hajat Sekdes Muda. Sana Sekdes jangan Cek. sangat sara Sekdes C. Bapak Karyani bos muda Oh, anu bager Sekdes Cek. Mongan dihaja Sekdes C. Kota Ribu Mekar. Sekdes C. kita paksa Kota Pak Sekdes Mekar. C Kota Mekar anu bager Sekdes Muda. Ayang, ajoker bos muda, anu mang ajoker bos muda, sama, anu sumping ajoker bos muda, ajoker bos muda, mongan sorangan, Aulis Emin Sabadesa. duh, Kota era Mekar. kacida, aulis emin sabadesa, naon aulis emin sabadesa, anu dibela aulis emin. Jauh jadi sejak Aulis Emin sabadesa Aulis Emin sabadesa Mongan dihajar Ajoker Bos Muda. Kota Mekar. Ayang kleng ajoker bos muda Nur Simpati. Kabawa ombak Ombakan ajoker bos muda Ajen. Kota Mekar. Bos Ajen. Ari dinang bos ajen Hai hai. Ajen anu bager Sasana bongan dihajar ajoker Apa bos nak muda Karyani? Kota Mekar. Duh Alah era Ajen. anak kacida Bos Ajen. Kota Mekar. naon bos aje kuta mekar anu dibela bos aje kuta mekar Bos Ajen. najan bos aje kuta mekar anu mamang bos aje anu bager puteusaka bos aje anu Apa nak bager Karyani? Kota ribu Mekar. bos aje